Malawi Today. Mobililiza nkhani ndimene zikuchitikira ndimene zimachitikira tingotengera kuchokera pa 2014 2019 2020 kufika lero 2025 ndikatengera za 2025 mboma la Achakwera amene amadzudzula boma la Achakwera timaombera m'manja timata manda ndipo timatenga kuti akukamba zoona ndi anthu anzeru oganiza bwino. Anthu amene aja nzeru zawo zigadakali nazo adzudzulaso mboma ili ndeti satenge ngati anthu oyipa kapena atumidwa ndi MCP kapena atumidwa ni ndani nanga pamene ankadzudzula MCP ankatumidwa ni ndani nawonso a MCP ankanena kuti DP matuma anthu ma social media. Mawu amene aja azinenedwanso lero pamene DP ili mboma pamene pali zofowoka akamalankhula anthu omwe aja aboma ilena azinena kuti atumidwa ndi MCP zizichitikanso kumakhala mbali yolephera kuchita zinthu mboma ndeno mamba kuyang'ana amene mawu timene tingamakupange cover ngati munthu ngati uliwe chitsiru kapena ulibe nzeru zooneka bwinobwino pande pali timakoti tinatake mma social media ndimo katenga timene tija tupanga suti nzeru zako zopoira zija tsopano ngati awa zingamavuta kuyendetsa boma tisadzamve kuti yayi MCP ndimene kwatuma tilingagwetse boma ili iye ayachipane chakuti iye aya opposition yakulimbana boma ili ayi zinthu zimene azilankhula anthu ngati zili zoona akuna zimenezo sikuti anthu akamaona kuti zolakwika azingokhala du iye ayitikalankhula anena kuti MCP atituma kulephera kukhala kwawo kamwayi apereka anthu Malawi apereka mwayi kuchipati cha DPP kuti liyendetse boma akapanga zafwaka tilipo mpano tiyankhulanso. Maswera banji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumasana pa Limpopo FM with Comrade Ntanyiwa. Ndinatulusa audio imene ndinazuzula kunena kuti ngati ine Comrade Ntanyiwa osati ngati inu koma ngati ine chifukwa anthu fe tinabadwa mosiyana. Ena timafuna kukhala pamalo pamene pali nkhondo, ena timafuna kukhala pamalo pamene anthu akukangana timamva bwino mu mtima. Koma aja anali maganizo anga ngati Comrade Ntanyiwa, ngati omenyera ufulu a Malawi, anthu osauka, anthu ovutika. Nde ndinayankhula kunena kuti sindidzalola ineyo kuona a Malawi akukhala pa chipinjo. Nde anthu ambiri anayankhula mene anayankhulira awonso anali maganizo awo. Nde mkatikatimo muliso maganizo ena amene amagwirizana nane kunena kuti ayi Comrade simunalakwise zimene mwayankhula zija mwachita bwino. Ngati inuyo kholo simunayenereka kubwera ndikumauza anthu kuti pitani musikamenyana. Kodi kumene kuko anthu atati akavulazani azanena kuti chani? Comrade Ntanyiwa anatulusa mawu kunena kuti tenganisi kwanje pitani muzikamenya anthu. Kuyankhula kwa kholo la nzeru sikumalimbikisa
phokoso kwa ana. Kholo la nzeru limauza ana kunena kuti izi iyayi kukanakhala kuti anali mayeso amalawi ambiri ndi ena analephera mayeso amenewo, chifukwa ndinapereka mayeso poyankhula zimene zija ndi ndaona mmene anthu anatulukira, mmene anayankhira. Ndi zimene zandionesa kunena kuti mudziko mwathu tilimo anthu a mitundu ingapo, ena okonda mtendere, ena osakonda mtendere, ena ndionena kuti olokungu atengera ngongole yawo lero mmamawa dzuwa lisanalowe akuyendera pa khomo pako kuzafunsa kunena kuti ndalama yanga ija, ndipo ukhoza kuyibweza ndalama usanayigwirisire ntchito. Ndikuti kunali tikuyankhula anthu azibambo, azimayi, anyamata, munthu kungongola 20,000 kwacha kuti ukagulire thumba la chimanga, koma usanakagule thumba la chimanga lija aina kangongole ndikubwera kuti timabwera kuzatenga ndalama ija, iwe nkuzifunsa kuti ndimafuna ndizipita kukagula chimangacho pano, ndi mpaka aina akewa atulukira. Ndi zimene tu ine ndazoona ntatulusa audio. Amalawi ambiri mwalephera mayeso chifukwa chonena kuti ineyo ndamene ndimalira. Ndamumva wina akunena kuti kodi Comrade Ntanyi wamesa mmalira kugwesa misonzi, ndiye mukufuna anthu amene ajawa basi tingwasiyasiya. Ndimagwesa tu misonzi ndine, mmagwesa misonzi ndine, ine ndamene ndimagwesa misonzi. Inu munagwesapo misonzi, munagwesa misonzi inuyo ntati ndikufuseni. Kumulirira chilima munagwesa misonzi, kwalirira anthu aja mmango yankhula simunagwese misonzi. Amene anagwesa misonzi ndamene zinamkhuza kwambiri, ine zinandikhuza, nagwesa misonzi. Koma sinanene zonena kuti anthu aboma akagwira agwire akhapi ayi. Mudzi wa bwanji zambiri ngati munthu yomungofikira kummenya ndikufa, ngati munthuyo ndamene amaziwa zisisi zonse, ndeni mwamugwira ndikumupha, zisisi zomuzipeza. Tatiyeni kumakula m'maganizo. Chimene tikufuna ife ndichonena kuti boma limene labwerali ligwire ntchito mosavuta. Tikufuna tione kusiyana pakati pa boma lija ndi boma ili, komanso ndili okondwa chifukwa cha kuyankhula kwa anamalomba. Anamalomba ayankhula mawu amene andigwira ku mtima. Choncho chigawo cha ku madzulo masanano pa Limpopo FM muli ndine Comrade Ntanyi wa choncho. Ndisanayambe programu yanga ndati tiyambe motere. Mangira nzinda woyera okalowa mudi woyera mitima yawo ndi woyera amapembeza mulungu woyera amawerenga baibulo woyera asunga malamulo ake woyera za moyo zinaye kupando wake zizitoka pakunena woyera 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 Yehova wa makama ni woyera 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 Yehova wa makama ni woyera woyera Yehova wa makama ni woyera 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 Yehova wa makama ni woyera manimenyera nkumu watani ya woyera Yehova wa makama ni woyera manifula matope mangisi ya patasi Yehova wa makama ni woyera mfumu wa nungoye ukale wa muyaya Yehova wa makama ni woyera tinayenera tonse tizimba kuti Yehova wa makama ni woyera tikayang'ana kumbuyo kumwe tichokera tunalituzoja
zazojuka zedi matenda imfa komanso njala Mulungu wa kumwamba mwatipulumuza tikunena pano zatuwalimanga tonse amalawi tasankha Peter Mutharika kuti akhale mtsogoleri wathu komanso mai Jenny Ansah. Choncho chigawo chakumasana kuno ndikufuna ndithokoze kunena kuti office ya sopano ya mtsogoleri wa dziko lino kuyambira mawa lino ikhala ikugwira ntchito zake. Ndikudziwa kunena kuti pali zambiri zolakwika zimene zachitika mboma limene la Jokali pakufunika kuti tipereke nthawi yokwanira kunena kuti ma office amene wa Office of President and Cabinet ikuyenereka kuti igwire ntchito bwinobwino. Choncho chigawo chakumasana kuno ndifuna ndinene kuti congratulations congratulations Professor Arthur Peter Mutharika komanso Jenny Ansah SC pokhala atsogoleri athu atsopano a dziko lino la Malawi komanso ku chipani chija cha DPP. Malangizo anga ndonena kuti gwirani ntchito yanu posayang'anira nkhope kuti uyu ndi ndani, gwirani ndi ntchito ndi wina aliyense amene mukuona kuti ndiothekera kuti mukhoza kugwira naye ntchito. Mavuto ndi osayamba, amalawi ali ndi chikhulupiriro ndi kubwera kwanu, ndipo tikudziwa kunena kuti zititengereko matsiku kuti zinthu zichite bwino. Komano ndifuna ndiyamikire kunena kuti mutangotenga dziko simunalumbiritsidwe. Tinaona mtengo wa chakudya, amalawi ife takutasamira kwambiri pa chakudya, taona kuti chakudya chakhala chikutsika mtengo. Kufikira pano madera ena chimanga ndikumva kuti chamba kufika ma 50,000, ena chamba kufika ma 40,000, zimene mboma tinali nalo lija kunalibe. Choncho ndifuna ndikuyamikireni a president, ndifuna ndithokoze Professor Peter Mutharika chifukwa cha speech imene anayankhula kunena kuti afuna Malawi uyu akhale wokomera Malawi wina aliyense, sakufuna Malawi uyu akhale watonga yekha, Malawi akhale wasena okhaokha, kapena nkhonde okhaokha, kapena achiwa okhaokha, kapena alomwe okhaokha, kapena atumbuka, kapena muyawo, kapena mulambya. Ayi mwachidule anena kunena kuti akufuna dziko limeneli likhale lokomera wina aliyense, likale lokomera wina aliyense. Choncho ndimafuna ndithokoze kwambiri a president chifukwa cha kuyankhula kwanu, komanso ndikufuna ndithokoze aja bambo Shadrack Namalomba poyankhula ku mtundu wa Malawi kunena kuti DPP sija yakale, iyi ndi DPP yosinthika, ndipo ngati pali ena amene akona ngati azigwirisa ntchito dzina la chipani cha DPP nkumakapanga zolakwika, amenewo chipani cha DPP mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika azachitapo kanthu. Amalawi tikuyembekeza kuona zinthu zosiyanasiyana zosemphana ndi zimene tinazoona mboma la Pitalija. Choncho ndili woyamikira chifukwa cha mawu amene mwayankhula Namalomba obweresa umodzi pakati pathu kunena kuti DPP imene yabwera ndi DPP ya sopano. Choncho ndifuna ndinenenso kunena kuti kwa onse amene tili ndi mtima tiyeni tonse timsire Mulungu nthawi imeneyi imene yayikika. Mulungu watipasa kunena kuti President Peter Mutharika ndiye mtsogoleri wathu. Ndimafuna ndipemphe achinyamata tonse amene tikulingalira kufuna kuzakhala mtsogoleri wa dziko lino. Achinyamata tonse amene tikufuna kuzakhala mtsogoleri wa dziko lino kusogoloko, ndili ndi mawu anonso.
saiti wakani mwati inaomba nteto inaomba pili apatichedwepo sokamba zambiri iya inafika kususu chilungamo ndi chiti viuse ni chuchuchu mupekere kunja kunani chifunga oyendesa ndege zinthu zinamufuta apa peka chilungamo chiyende mukapanda kusamala ena mudzafika ndende kusongomati analakadebireri kumupangati galu sana vekere siyeni munalakwitsa uchosa moyo wake munadula chikondi kwa wawondedwa wake anthu oyipa vevukera kunjiko zose zikale zano lakugera kudziko omwe muna wapa kodanala kwa patipo kumwamba sikwano mudzakala pasipo mulape mumudziwe yesu kulibe wamuyaya inde kulibiretu musazive kwambiri kuziko kulibe chetu pese tidzapita izi sindinenderetu kaiwalibakiri mulusi kalindo ndiwakudanawa ukachita chamseri alipongo akuyalusamawa palibe kutawa akuchelewa nawa kuti uze bwino kodi inagwa bwanji ndege kuchilangawa kaiwalibakiri mulusi kalindo choncho wa Malawi ndofuna ndipereke uthenga kwa tonse kati nayamba kale ndale kasi tinayambe ndale komano tifuna tizakhale atsogoleri a dziko la Malawi tisakhale ndi phuma silimachita bwino chisanzo taona Jeni Ansa anakhala kunyozedwa mmene anayendesa chisankho cha 2020 chija ananyozedwa koma anafasa sanapite ndikumapanga matukutuku lero ndi vice president wa dziko lino ndikufuna ndipemphe nonse achinyamata amene muli ndi zipani zanu amene ena muganiza zona kuti mwina muyambe zipani kapena muli kale mu zipani mufase mukafasa muzaona maso mukadeka muzaona maso ankhono ndipo uthenga wina umene ndili nawo ndikufuna ndipemphe ma MP onse a DPP pali ma MP ena ndikufuna ndingopereka mpata uthenga uso upite kwa adadi ine ndikufuna ndigwire nanu ntchito ndizikuwuzani kunena kuti fufuzani pakuchitika zakuti pakuti ine ndimagwira ntchito ndi boma limene labweralo ngati bomalo sili kupanga zimene zikufunikazo ndi pamenenso pano timabwera ndikutembenuka ndikuwauza anthu kuti boma ili TNTC komano ine ndasankha kugwira ntchito ndi boma limeneli ndigwira nalo ntchito ndigwira ntchito ndi a DPP mpakana tuone kuti zinthu zasintha koma ngati zinthu sizisintha ngati zikupita kosayenererako tiyenereka kuyankhula chifukwa tisafere kunena kuti iyayi ife mwakuti ayi choncho ndifuna ndinene kuti ndifuna ndipemphe ma MP nonse a DPP amene mwawina pali ma MP ena mwayamba kale kumasala azanu kukuimbirani telefoni MP amene iyeyo sana pambane chisankho chimenechi simukumuyankha telefoni khalidwe loyipa limeneli ndifuna ndizuzulire MP wina aliyense amene waluza wa Afodi MP wina aliyense amene waluza wa DPP ndi munthu ngati mmene muli lino nkuthekaso nthawi imene ikubwera kutsogoloko muzayimaso pa chisankho nkutheka mukhoza kuzaluza choncho ndimafuna ndipemphe yankhanani matelefoni nokha kumeneko chachiwiri pali ma MP ena mwayamba kale kudederuka Professor Peter Mutharika kunjaku pali ma MP anu ena akupita nkunka nkumanamiza anthu kumanamiza achibale awo kunena kuti tikutengani muzikagwira ntchito ku State House sitikuzifuna zimene zizi tiyeni timsire Peter Mutharika ndi executive committee ndi anthu ena amene chipani cha DPP chisankhe kunena kuti inu mutithandize kusankha anthu okagwira ntchito ku State House inu mutithandize anthu oti azikagwira ntchito ku ma embassy ndito ndi uthenga wambiri wopita ku ma embassy ndikufunanso bwana Mutharika mutisinthire anthu amene ali ma embassy mu achokeko onse abwerere kumuzi tisankhe anthu ena apiteso ku ma embassy kuchifukwa pali anthu ena anafika paja pomatenga ku embassy ngati kumuzi kwawo kumatenga ku embassy ngati ufumu choncho ma MP nonse amene
kumapita kumanamiza anthu mwachisanzo kulichenza kuli MPs ndi mchula nokha kulichenza mumziwa akuanamiza anthu kunena kuti ndikutengani muzikagwira ntchito ku State House. Kodi mwachisanzo ndingotinena kuti ana Malomba atenge anthu awo 5 azipita ku State House. Peter Mutharika weniweni ali ndi mbumba ati kuthyolo ali ndi mbumba kunchewu akatenga anthu akunchewu akatenge anthu akuthyolo azipita nawo ku State House. Ndeta atenge achaponda atenge abale awo apite nawo ku State House. Ndikupereka tu chisanzo ndiye tatenge achimwene anga achisali ali ndi achimwene anu panopa wasanduka mchimwene wanga sali mboma. Izo mwezi kuononga Malawi nazo sombuzi zikumabwira osabira ntuzo ndengo zikumapipa ndikungoza popo kodi pali fungo sazisa izibe kimanga tiponi kalindo kimuombole Malawi kuchoka chitipa mpaka kusanje tiye nitikwirane manje. Ndikuti ndikufuna kugwira ntchito ndi bomali mundigwire mkono bwinobwino kuti ngati mukufuna kukhala mboma moyo wanu wonse ali nanga zipani zinazi nanga sizitengera chipanicho ngati chikuyenda bwino chipanicho ngati sichiyendesa bwino ngati chapita chicha tikuyenera kati chichosemo koma chikangoyendesa bwino chikhala muyaya koma osati iwowo ndi amene azizitamandira kuti asakhala muyaya. Ntchito zawo zachitire umboni zapangise kukhala muyaya koma mtsogoleri wa chipani asabwere ndikumatiuza ife kunena kuti chimene chamanga kumwamba pasi pano chamanga chomwecho ife mpaka 2030 wo imene game imene ndiyosagwira imene ndiyosagwira osanga ndife anthu kupyolera mwa Mulungu ngati imene tasankhira Peter Mutharika. Choncho achimwene anga achisale kumeneko ndofunika tizimvesesana muli ndi ntchito eniyo chachikulu chonena kuti muzigwira ndife intelligent chifukwa ife ndi amene tizikuuzana unena kuti pitani pakuti mpange chakuti. Choncho ma MP nonse amene mukupanga khalidwe lonyasa zimenezo zithe. Utenga anga ndifuna upite kwa Peter Mutharika kunena kuti ku chipani cha DPP kuli ma MP amene aluza koma mwagwira nawo ntchito kuchokera siku loyambirira analolera kukhala kunja kwa boma mpaka alolera ndikuzalowa nawo mboma koma Mulungu sanafune kuti akapitirire. Ndifuna ndikupempheni anthu amene aja ali ndikuthekera kwapasa maudindo maofesena ali ndikuthekera kwatumiza ku maembasi akunja aja MCP ali koko aja achoke kumene koko timwikemo ena mukhoza kutenga kaya ku UTM kaya ku UDF amene mukuona kuti inuyo muli comfortable kuti uyu yakhoza kutigwirizira ntchito. Ndiudziwa Peter Mutharika sinu munthu uja wankhaza ndinu munthu uja wachikondi mtima wanu ndiofewa. Choncho ndifuna ndi nene pano kunena kuti President Mutharika mukuyeneka kuti anthu ma MP onse a DPP amene aluza mwagwira nawo ntchito bwino musayiwale ilo ndi pempho langa komanso kuli ma MP amene amagwira ntchito ndi olemekezeka a Chihana amene anachita bwino mwagwira nawo ntchito mpaka kuoloka. Kuli zipani zina zimene muli nazo kumene koko inuyo mukudziwa ili ndi pempho langa kunena kuti boma limene lili tilimve kutsekemera ndi kukoma. Ntchito yonse ili m'manja mwanu musalole munthu kuti akuuzireni chochita ndi cholinga chonoti akulakwitseni. Amalawi tu alikonda bomali muone mmene avoterera azathu akumpoto muone mmene aponyera mavoti azathu achigawo chapakati. Ndiyamike Alfred Gangata chifukwa cha ntchito yotamandika imene mwayigwira. Ndana madziwa kunena kuti Peter Mutharika angapite chigawo chapakati ndikukamenya zigawo zina osayang'anira nkhope zinatengera Alfred Gangata ndikuzipereka. May God bless you Alfred Gangata. Komano chimene ulangizo wanga kwa Alfred Gangata as a young guy mnyamata amene mwina kutsogolo mulibe ndi malingaliro onena kuti ineyo ndofuna nditazakhala mtsogoleri wa dziko lino. Utenga ndionena kuti Alfred Gangata ndofunika kuti mudeke osapupuluma
mwaona ngati mene apupulumira achinyamata ena, mwaona kuti achinyamata azanga atu amapupuluma, koma inu mwadekha mwaipanga Central Region lerolo kukhala ya DPP. Ndikudziwa kumenena kuti kumene kumakhala APM nthawi zonse dzina mmutu mwawo makhala dzina la Alfred Gangata. You manage it, you score it. Palibe amene amayembekezera kunena kuti MCP ngachoke mboma kupyolera mavoti ochokera ku Salima, mavoti ochokera mulilongwe mmene amanena kuti mulilongwe ndi mwawo. So ndifuna ndinene kuti a President Apito Mutharika yang'anani bwinobwino kuti chipani chiende chitsogolo. China chimene ndifuna ndibwera nawo, ine ndimakonda kulangiza, sikale ndi munthuyo kusamva. Ndikamamlangiza munthu sikudana naye, koma ndikudana ndi chikhalidwe chake. Uthengawu ndifunanso upite ku chipani chonse cha DPP kunena kuti musangolola munthu wina aliyense kuti alowe ku chipani. Kaya analazi zanu koma alephera kumene analiko, tasiyani kaye konko akhale kaye kumene koko. Muchikonze chipanichi, muchione kuti chipani chagwira chili ndi moto chikutentha, ndiye mwina mukhoza kumatenga anthu mukudziwa zonena kuti apapa zivute stani 2030 tikuwinaso, koma musathamangire kulowesa anthu muzipani, chifukwa mukathamangira kulowesa anthu muzipani mapeto ake muzapezeka zonoti mwalowesa anthu amene azachiwononga chipani cha DPP. Ndiye uthenga wanga ndifuna upite kwa olemekezeka Amchacha. Mundimvese bwinobwino sindikudana nanu. Amchacha munali munthu mmodzi amenenso munasumirapo chipani cha DPP. Chimene china kupangisani kuti mukasumire chipani cha DPP mmachiziwa ndino, koma ifeyo anthu amene tikudziwa zonena kuti munachisumirapo chipani cha DPP timakuyikani pa question mark kuti mukuyendabe ndi DPP koma mmakhala naye zifukwa. Ndikufuna ndikupempheni Amchacha mwachikondi kunena kuti ngati ndikotheka Amchacha, ngati mwalandira ndalama kuchoka kwa Bilali Kalimu, Abdul Kalimu komanso Elias Kalimu, anyamata amene wanda ku Nsanje azibale awo Abidamia, ngati mwalandira ndalama yokwana 50 million tengani ndalama yo mukaibweze. Ngati anthu akukukakamizanibe kuti akufuna akupaseni 50 million ndalama yo ikaneni, chifukwa mukailandira ine ndimuuza president wanu, mukailandira ine ndimuuza president wanu, ndipo ndizabwera ndi ma evidence. This time around ndizibwera ndi evidence. Musaononge chipani. Gulu la Kalimu ndi gulu la MCP. Bambo wao ali ku Kuwait, nde afuna kunyengerereni kukupasani ndalama kuti alowe ku chipani ku DPP, kuti abambo awo asachosedwe ku Kuwait. Game imene sigwira ndani nakale kunena kuti Apito Mutharika muli ndi anthu amene agwira ntchito bwino kuchokera mutachoka mboma kuzafika panonso kuzabwereraso mboma. Choncho gulu ililira Bilali Kalimuli ino latata ndisake, I don't mind, koma awa ndikazangomva kuti alowa DPP ine musaza ndichoipo. Anthu amene wawa ndikulosokoneza lero ife ndifa independent omwewa kuti awine independent wawo ndalama zake zimachoka ku MCP ndikumakapanga campaign. Lero akufuna akuloweni ndicholinga chonoti azitenga ma secret azipereka ku chipani cha MCP azakugonjeseni. MCP si kubwereraso mboma apa nde ndinenerepo ngati mmene ndinanenera kunena kuti sizawina apaso 2030 MCP olumutapanga kampeni ya mtundu wanje simukubwereraso mboma mpaka Amalawi azaganize mofasa. Mwatisuza, mwatiwonesa nyekwe, ndipo siti kukufunani. Ndendi kunena pano, kunena kuti Amchacha chonde mokupempani. Ngati akupasani banja lako Akalimu lindrama, ndiko licholinga chonoti Akalimu azikhalabe ku Kuwait alowe ku chipani cha DPP. Ine imene isigwira nde paliso mkulu wina akutiswa akuchokaso ku MCP akufunanso abwerenso ku DPP.
izi zomanena kuti ndifuna ndikagwire ntchito ndi chipani cholamula zimene zitufuna tizitezi ndipo tiziteza chifukwa zimenezi ndi zimene zikuononga demokrasi yathu ku Malawi. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Tufuna chilungamo chioneke paifa ya South Stream tinakwesa ndege kuzimu tufuna so tipepe kwa platform Limpopo FM yakina Comrade Ntanyiwa kuzani ndikubusa siko chilungamo pepeso bakse Blues TV kuzani Auseni ya Malawi Chimene Chinapa a vice president Chomwe chifuni Ngoja Chioneke Akumuliza Malawi Nikamuanze Aguma Chioneke Mayo Unipela kukala Ngokodi ndina kisalo Choncho wa Malawi chigawo chino chakumasana zimene ndinabwera nazo ndi zimenezi kunena kuti timsiye president wathu agwire ntchito tisamdodomese popanda vuto lina lililonse agwire ntchito yake motamandika. Taona kale zambiri zayamba kusintha ndangomva kamphekeserato a president ndangomva ka president mwayamba bwinotu gemutu mpaka kulandira ka 500 billion US dollars kuti muyendesere ziko kawande mwaponda mwalatu wina nyatu nde wina nyatu ndikutokozeni Kamlepo Kaluwa chifukwa cha ntchito yabwino imene mwagwira ku Northern Region pobweresa Northern Region block kuibweresa pamodzi ndi kuti ikagwire ntchito ndi Peter Mutharika. Awa ndi anthu ena amene tikuyenereka kuti talemekeze ngakhale aluza UMP koma ndi anthu amene tikufuna talemekeze kunena kuti anthu awa agwira ntchito. Amalawi chigawo chakumadzulo ndibwera ndi nkhani zochuluka kwambiri nkhani zimene ndibwera nazo chigawo chakumadzulo ndikufuna kuuza office ya sopano ya a president kunena kuti itisakire anthu ipite ikakonze ma office ena amene mwachuluka Katangale. Munali ndine Comrade Ntanyiwa chigawo chakumasana kuno. Uweruza wanjira